divan je ovo da se može ubaciti koja kuna, divan je šešir morate stani tu. Baci te pare u zrak. To brate. Bila je tako lijepa kao to. Peštu ima, svako isto ima svoj grad, a Pešta draga je svima, jer osjetljiva počini dan. A mi volimo Peštu i ribu od staroga duje, večeras je naša Pešta, nek se daleko čuje. Hvala ti. Pešta draga je svima, jer osjetljiva počini dan. A mi volimo Peštu i ribu od staroga duje, večeras je naša Pešta, nek se daleko čuje. Bilo koja od ove, a? Ove su potiši. A ove, jel vi znate svirati? Ako ne znamo. Aj daj, odsvirajte mi nešto. Aj berem grožđe, biram tamjaniku, aj zoro zorice. Aj berem grožđe, biram tamjaniku, aj zoro zorice. Aj slađa dika, nego tamjanika, aj zoro zorice. Aj slađa dika, nego tamjanika, aj zoro zorice. A divan je ovo da se može ubaciti koja kuna, divan je ova... Šešir morate staviti. Evo šešir, evo šešir. Evo gospodine šešir. Aj daj mi sotko svoje pravo oko, aj zoro zorice. Aj da se stavim pravo igaravo, aj zoro zorice. Znate li bećarac? Ja sam rođen da mi bude lijepo. Ja sam rođen da mi bude lijepo, da mi bude. Odlično ti je tako. Dobar, sigurno dobar. Moj nikad kuda proda, ona je draga. Ljubav je snaga što ti treba. Bravo, ostani tu!
je tvoja mati. Ostani tu. Još je sunce sjati. Ostani tu. Koliko imaš para, brat? Čuvaj Samo za nju. Ostani tu. Baci te pare u zrak. Aj, brži, brži. Aj, baci u zrak. Baci, ne, šta škupiti? Neće niko uzeti, nema. Neće niko. To, brate. Ajmo tu šimo. Aj. Ko prijatelji. Na krovu mi pjevajte vi. Skupljaj pare, onda su ispale iz sob. O nesretnoj ljubavi. Ovom tužnom životu. A šta ti je tuža kad stalo? Bravo. Slabo muj. Stojana gospodo, izvolite, nemojte krasti, gledam vas ja ispod oka. Nemojte krasti. Vodi ovdje, nemojte krasti. Kad napusti me ona, pratite me prijatelji, kad zaplaću rabska zola. Žene sa raba. Može održavati. Hvala ti puno. Koliko koštaju gusle? Koliko koštaju gusle? Ako stiza kupi 50 eura, ovdje mukte, majke, mukte, 500 kuna i živote prodajem, nisam prodao nijedne tvore, zaberi jedne. Šta se zove? 200. 100, daj mi za 100 kuna gitaru, daj mi gitaru za 100 kuna. Ajmo ovako. 100. Ajmo popola. 125. Ne, 175. Puno. Daj ruku, 150 je prodana. Nemoj gledati, to ti je kava i dve jediga. 100 i prodan, daj ruku. 100. Šta si reka najjeftinije, ajmo? 150, nemoj, to je stvarno prijateljstvo. Aj dobro, aj daj mi, aj. Danas sam dobre volje. Ne znam, jel i vi isto? Ja isto. Jeste oba dobre volje. Košta ovo? 150 kuna gitara, prvi... Gospođo, nije gospođo ovaj, gospodin prodaje jako je... 100 kuna. I dobre volje, evo vidi. Inače 200. Pivaj malo. Lice moje, mogu li ja pivat? Može. Tema mi gara uše, pićeš moja ili ničija. Garavušo, garava, ti si mene varala. A još te pitam. Pićeš moja ili ničija. Garavušo, garava, ti si mene varala. Evo, držite ovu moju kameru svoju. Miriše